Znaš što je najgore kad pomažeš princezi prijateljstva? Pranje suđa. Hvala što sve sređuješ, Spike. Nakon 3 zabave u tjedan dana divno je opustiti se uz knjigu. Baš je to čudno, zar ne? Da svi ti poniji dolaze tebi po savjet o prijateljstvu. Što je tu čudno? Pa znaš, ipak si bila poznata kao loš prijatelj. Što to govoriš? Imala sam dobre prijatelje u Canterlotu. Ma daj, Twilight, pogledaj zid. Vidiš li koju fotografiju prije ponivila? A vidi se sad, princeza prijateljstva. Katastrofa! Moji stari prijatelji, ne mogu im se sjetiti imena. Ti stvarno misliš da misle da sam loš prijatelj? Samo sam rekao da si dogurala daleko. Sad si odličan prijatelj. Osjećam se užasno. Moram im se ispričati. Pakiraj se, Spike. Idemo u Canterlot. I napravi mi popis mojih prijatelja. Što mi je ovo trebalo? Moj mali poni, moj mali poni, moj mali poni, kako biti pravi prijatelj, moj mali poni, čaroliju trebamo svi, u avanturi slatko će s nama sad uživati, širi ljubav, važno je, nek lijepe želje svima ostvare, moj mali poni, mi smo uvijek pravi prijatelji. Twilight, mislim da radiš od muhe slona. Uvijek je logično početi od početka. Wow. Sve je isto kao kad smo otišli. Gle, predviđanja i proročanstva. Još je otvoreno na elementima sklada. Evo i mog poklona za Moondancer. Više joj neće trebati. Ej, gle, sve ovo je još tu. Kako sam to mogla dopustiti? Ma daj, Twilight. Princesa Celestia ti je dala zadatak. Nitko te ne bi krivio za to. Pogledaj kako sam ostavila ovo mjesto. U totalnom neredu. A tako sam ostavila i prijatelje. Moram se ispričati. Minuet, Twinkleshine, Lemon Hearts, Lyra Heartstrings i Moondancer. Da, njima. Spike, idemo. Čeka nas posao. Zar si budna cijelu noć? Malo sam istraživala i znam gdje ću naći Minuet. S popisa, znaš? Još stignemo zaboraviti da sam išta rekao. Ne, Spike, drago mi je što si to rekao. Ovi poniji su sigurno patili od kad sam otišla, pitajući se zašto se navodna prijateljica tako loše ponijela. Minuet? Twilight Sparkle, ti stara šašavice, ma šta ti radiš ovdje? Hej, Spike! Pogledaj ta krila, hej, uslikaj me s princezom, može? Kolegama stalno pričam da smo bile prijateljice, ali mi ne vjeruju. Čekaj, raširi krila. Pa što radiš ovdje? Mislim, znam da si tu cijelo vrijeme, ali nikada ne navratiš. Hej, upravo mi je nešto sinulo. Hoćeš da posjetimo Lemon Hearts i Twinkleshine? Naravno, stare prijateljice. Biće super. Ajmo, poletimo, kužiš? Ovo je savršeno. Ispričat ću im se 3 odjednom. Nadam se da nisu potresene kao Minuet. Zaista, Twinkleshine se doslovno zagrcnula kašom kad je čula da si sad princeza prijateljstva. Vidjele smo te na krunidbi. Bilo je baš predivno. Stvarno? Naravno, stalno te viđamo. Sjećaš se naše prijateljice Lyre, ha? I ona živi u Ponyvillu.
Stalno je posjećujemo i ona dolazi nama. Htjeli smo te više puta zvati na druženje, ali mislile smo da si nas zaboravila. I kako to da si se javila? Toliko puta si dolazila u Canterlot, ali nikad se nisi javljala. Pa, ja, došla sam se ispričati. Za što? Otkad sam se preselila, nisam vam se više javljala. Zato što nisam shvaćala koliko je prijateljstvo važno. Ali u međuvremenu sam to shvatila. Naučila sam što znači biti prijatelj i da nisam bila baš dobra prema vama. I za svu bol koju sam vam nanijela, sad se ispričavam. Ma što ti je, Twilight? Dobro, malo nas je smetalo što si otišla u Ponyville bez pozdrava, ali mi smo od tebe drugo ni očekivale. Da, nismo to uzele k srcu. Ali baš je dobro vidjeti te opet. Hej, je li netko za jedno sjećanje iz prošlosti? Naš kabinet iz kemije. Imam toliko lijepih sjećanja odavde. Sjećate se kad je Lemon Hearts gurnula glavu u menzuru? Ali prema ovom u knjizi trebaš prvo dodati natrijev klorid. Proučila sam i da bi dobila pravu sol prvo trebaš dodati melasu. Pa ja sam proučila i znam da prvo trebaš dodati natrijev klorid. Ovo nije ta knjiga? Kakva blamaža. Što je bilo s Mundenser? Mundenser? Da, s našom prijateljicom. O, da, Mundenser, sjećam je se. I ja se pitam što je bilo s njom. Da, uvijek sam je voljela, ali prestale smo se viđati kad si ti otišla. Mislim da se preselila negdje kod stadiona, zar ne? Ajmo je posjetiti. Mislim da je to ovdje, iako se dosta promijenilo. Mundenser? Što hoćete? Pokušavam učiti. To smo mi, tvoje staro društvo. Prava Mundenser, nema što. Uvijek je bila knjiški moljac. Hej, pa slična si bila i ti. Ista sam bila i ja. Daj, Twilight, pratimo ju već 3 dana. Knjižnica kuća, knjižnica kuća, to je to. Nitko je ne pozdravi, nitko joj se ne osmijehne. Kao da ni ne postoji. Je li uvijek bila takva? Pa uvijek je bila sramežljiva, ali u jednom trenu se počela otvarati. Sjećaš se kad je radila zabavu? Joj, da, ti si imala neku obavezu taj dan. Tu si, Twilight. Mundenser organizira neki domjenak u svom vrtu. Hoćeš doći? Žao mi je, cure, imam puno toga za učenje. Mislile smo da se s tom zabavom napokon opustila. Poslije toga smo je često zvale van s nama, ali uvijek je morala učiti. S vremenom smo je prestale zvati. Nisam znala da joj je ta zabava bila tako važna. Moram joj se nekako odužiti. O, nevjerojatno! Mundenser, jesi to?
Možemo li razgovarati? Što je ovo? Mjehur tešine. Nisam te dugo vidjela i htjela sam da popričamo. Zbog čega? Pa znaš, jer smo prijateljice. Ne želim te gnjaviti, samo sam se nadala da ćemo izaći i popričati. Oprosti što ti nisam došla na zabavu. Pusti me na miru. Zar ne vidiš da pokušavam učiti? Nešto si pobrkala. Ja ne radim zabave. Jesi jednom, a ja sam tada tako puno učila da sam zanemarila tvoje osjećaje. Slušaj, Twilight Twinkle. Sparkle. Kako god. Treba mi mir da bih mogla učiti bez ludih ponija koji bi se družili. Dobro. Dobro. Čekaj. Kako si uspjela ući u knjigu? Naučila sam tu tehniku učenja. Mogu to raditi samo par minuta, ali ne bi vjerovala koliko naučiš kad si stvarno u knjizi. To je Haykartova metoda. Znaš za Haykarta? Naravno, on je genij. Imam njegovu knjigu Uvod u ponije. Kakvo je ovo mjesto? Ovdje sam nekoć živjela. Zar te nikad nisam pozvala? Prvo izdanje načela čarolije. Hej, nisam ti to ja dala? Možda? Jesam. Gle, tu je i posveta. Moje prijateljici Twilight Sparkle. Hvala što si me upoznala s klasicima. Po tome što si je ostavila ovdje, vidim da ti je puno značila. Gle, nisam te pozvala ovdje da me još malo podsjećaš koliko sam bila loš prijatelj. Pozvala sam te da ti dam ovo. Možeš doći kad god želiš i učiti do mile volje. Stvarno? Ali prvo ti meni moraš učiniti uslugu. Kakvu? Da izađemo sa starim društvom. Ne mogu. Moram raditi seminar iz biologije. Dosta sam se družila s Minuet, Twinkle, Shiny Lemon Hearts otkad sam ovdje. Stvarno im nedostaje. Gle, već sam ti rekla. Zadnje što mi treba su blesave druženja koja mi ometaju učenje. Moondancer, čekaj! Jedan mudri poni me naučio da život nisu samo prašnjave knjige. Probala sam prijateljstvo i nije mi se svidjelo. A sada me ispričaj. A ako te naučim Haykartovu metodu? I što učiš u zadnje vrijeme? Fiziku, magiju, povijest, slunčarstvo, takve stvari. O, čovječe, znači ti misliš biti profesorica? Ne. Onda samo učiš? Mogu sad ići? Moondancer, molim te. A sve je u redu, Twilight, baš nam je zabavno. Je li tako, djevojke? Pa, Spike, ispričaj Moondancer kako je Twilight morala čitati knjigu o spavanju kod prijatelja. Prespavljivanje? Čitala sam. O, zbilja? Pa, a jesi li znala da Lemon Hearts radi u Canterlotskom dvorcu? Da, istina. Organiziram evente, uglavnom primanja i slične stvari. Moondancer, moraš dati priliku prijateljstvu. Jednom davno sam dala priliku prijateljstvu, nije upalilo tad, neće upaliti ni sad. Twilight, jesi li dobro? Ne, nisam. Kamo si krenula? Ne znam, Spike. Ovo sam baš zeznula. Ta zabava joj je puno značila. Mogu samo misliti kako joj je bilo kad nisam došla. Hej, Moondancer, kakva divna zakuska, ha? Hvala vam što ste došle. Naravno, ne bi propustili zabavu svoje dobre prijateljice. Dolazi li i Twilight? Dobro. Hej, pa svejedno ćemo se zabaviti, jel tako? Naravno. Kad bih mogla nekako popraviti štetu.
Znam što da radim. I znam tko će mi pomoći. Biće da su se vratili u Ponyville. Ovo je bilo zakon! Moramo češće letiti, Twilight! Tu si, Twilight! Mislila sam da si se predala i otišla doma. Otišla sam doma, ali nisam se predala. Otišla sam po tajno oružje. Minuet, ovo je... Hej, Pinkie Pie! Bok, Minuet! Twilight, nisi rekla da će Minuet biti tu? Vi se poznajete? Naravno! Ona je bila Cadence-ina djeruša. Družimo se uvijek kad dođe u Ponyville. To nisi znala, ha? A ti si kao neka princeza prijateljstva. Twilight me uputila u stvar. Trebat ćemo 15 vreća konfeta i puno pomoći. Idemo! Možemo usput otići na kolače. A što ćemo ti i ja? Dođi sa mnom. O, kratka povijest radnih konja. Život i djelo Marvarija Bezgrivog. Što je ovo? Zabava, za tebe. Dođi, vidi. Hvala, ali ne hvala. Ne volim zabave. Znam. I mislim da sam ja kriva. Kad smo bile male, pozvala si me na zabavu. Ja sam toliko učila da nisam došla. Velika stvar. Ali važno je. Sad kad znam da je prijateljstvo važno, želim se iskupiti ovom zabavom. Zabavom u čast moje prijateljice Moondancer. Molim te, dopusti da ti se odužim. I misliš da će to riješiti stvar? Pa, da? Naravno, nisam ni sumnjala. To je bilo prvi put da sam se potrudila, a ti se nisi čak ni pojavila, znaš? Onda si otišla odavde bez pozdrava, iako smo navodno bile dobre, bila sam ponižena. Nisam ti uopće bila važna. Odlučila sam da me nikad nitko neće opet povrijediti. Njih tri su me napokon uvjerili da vrijedim, da se sviđam drugim ponijima, da me žele za prijatelja. Ali ti se nisi pojavila! Imaš pravo, ova zabava ne može ispraviti pogrešku koju sam učinila, ali molim te, ne daj da te ona spriječi da budeš prijatelj s drugima. Bile smo ti prijateljice onda i bile bismo počašćene da smo i sada. Što? Knjižničarka, prodavačica, moja sestra. Imaš puno prijatelja, Moondancer. Oprosti, Moondancer. Borila sam se sa zlim silama, s magom svijeta, raznim stvarima. Ali ovo kako sam tebe povrijedila je najgori osjećaj koji sam ikad imala. Hvala, Twilight. Nisam ni znala koliko mi je ovo bilo potrebno. A sad idemo svi poniji! Zabava počinje! Tako? Tako! Mi sad moramo kući, Moondancer. Hvala što si mi pomogla da steknem nove prijatelje. Točnije, nove stare prijatelje.
Doći ćemo uskoro opet. To bi bilo super. Obećala si me naučiti Hejkartovu metodu. Dogovoreno. Moondancer, malo se skužvala. Ali ovo sam ti htio dati još na tvojoj prvoj zabavi. Idemo.